cuti si ahcun kan caan vialte kha aa tluangnu nih a rak ap lai i cun amah le dot dot ten khan hman khawh kan rak i zuam hna lai i cun cu ah zapi thlacam lai te khan ka vun dir te la. Kan dihlak Bawipa hmai ah kun hna seh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A ṭha tukmi, a lianngan tukmi cungah ummi ka Pa. Na cungah kan i lawm, na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa, vawlei nih a suahpimi khuaruahhar vansannak, awlokchonnak phun zakip lakah Bawipa ṭhu dir hmanh ni selaw. Bawipa tuzan caan ah Bawipa na min thangṭhat kho ding in le kan herh tukmi na bia thei ṭhan kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak ṭhan caah Bawipa na cung kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat ko. A nung ka Pathian tuzan caan ah hin Bawipa nangmah cu Bawipa a thar in kan lakah i phuang ṭhan law na salnu hmur laka le lai le dang ha ka pa nang nih run hmang ṭhan law Bawipa tuzan caan kan theihmi na bia ha Bawipa a theitu vialte kan caah Bawipa sullam a ngeimi le kan nunnak kan i hrimh ṭhannak dingah Thlarau Thianghlim nang kan telpi tiah kan in sawm. Bawipa thlaza kan camnak ah siseh, Bawipa hlathiang kan saknak in siseh, na thawng ṭhan seh Bawipa kan caan vialte ah hin Bawipa nang nih kan telpi law a ṭha biak nang nih lam kan hruai ko tiah kan nunnak kan caan kan zeizong vialte hin na zaangfahnak si caah kan i lawm tuk lawmhnak hi na fa Jesuh min pakhat bau zan sin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ah hi bantuk in thangṭhat khawhnak damnak a kan petu hi kan Pathian a si caah tuzan caan ah a riangmi vialte nih kan thinlung dihlak kan ruahnak dihlak kan thazaang dihlak in Bawipa thangṭhat hna usih timi te kha a hramthawk ah van in chimh hna ka duh. Pathian thangṭhat tikah hin Pathian nih a duhmi cu lenglei thangṭhat si loin chunglei dihlak in Pathian thangṭhat hi Pathian nih a duhmi a si. Tuchun ah ka thinlung ah a chuakmi cu zei le si ti si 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 ahcun kan nungak lio ah khan taksa nuamhnak ah khan kan rak lam caan kan rak lam ah khan heh tiah M lam U lam hei ti bantuk Y lam a phunphun lam kha a thiammi sinah kan rak cawng le heh tiah nuamhnak menmen ah kan rak lam. Taksa nuamhnak hmanh ah khan ka tluk khan lam kan cawng le kan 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 lam. Asinain Pathian caah cun cawn hrimhrim a hau lo. Na duh paoh in cu punge kha punge timi zong um bak lo. Na sining dihlak in na tak na duh paoh in Pathian hmaika ah cun lam khawh si timi te zong kha a hramthok ca a hramthok ah van chim ka duh. Cucaah cun tuzan caan ah cun phundang phundang deuh in ka van tuah la le kan dihlak tein a hramthok cem ah Bawipa sunparnak kan pe ta hna la. Bawipa sunparnak kan pek dingmi cu zei le si ti si si ahcun khi atu a ka ami te khi a voi khatnak ah kan theih lo sual ah keimah nih ka van tuah la le khi ka lei hrap khi keimah nih ka chim la khi ka lei hrap khi nanmah mipi nih nan chim dingmi si le voi khatnak te ah ka hawi ka hawi le he ka chim ve hna lo ka hawi le he kan van tuah la le kei nih ka lei ka chim la ka hawi le nih khi ka lei khi an chim la le cu khawh cun a voi hnihnak ah keimah nih khi ka lei ka chim la kan an ka hawi le an chimmi paoh khan nan rak zulh ve la timi te kha ka van in chim duh hna. Bawi Khrih min in kan zate dir ding ka van in sawm hna. Kha ka rak chim la le cun ka hawile nih khi ka lei khan rak chim lai. Jesuh cu Jesuh cu Bawi a si, Bawi a si. A lianngan bik, lianngan bik. Siangpahrang, siangpahrang. Bawipa cu, Bawipa cu. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Jesuh thawngin. Kan nung. Jesuh thawngin. Kan rum. Jesuh thawngin. Ka dam. Jesuh thawngin. Teitu ka si. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna si voi khat tein kan tuah ṭhan la nan thiam tuk ko caah khan ka hawi le ti lak he khan khika lei kha kan chim la le nan nih a tang i ṭhumi nih khan khika lei kha nan chim la nan thiam tuk ko caah khan kha one two three. Jesuh cu Jesuh cu a lianngan bik, a lianngan bik. Bawipa cu, Bawipa cu Jesuh thawngin, Jesuh thawngin, Jesuh thawngin, Jesuh thawngin. Hallelujah! Amen! Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Kan ṭhu rih la lo. Thangṭhatnak hlasak hi a biapi tuk. Cucaah cun tuzan caan i thangṭhatnak hla kan sak tikah hin Thiang Thlarau kan sawm hna la. Bawipa kan lawmhter khawhnak dingah na thinlung dihlak rak ong. Na thinlung ah zei bantuk zei bantuk tu chun ah nai nuamh lomi um sual zongah, na lungre theihnak a um sual zongah, na harsatnak vansannak pakhat khat um sual zongah kha thil vialte kha tuzan caan ah Jesuh sinah chan dih. Jesuh sinah chan dih law nunnak dihlak sining dihlak thangṭhat hna usih. Tuzan caan nam hmai ka a dirmi hi ah aw ṭhat ruangah a dirmi hong kan um lo. Kei le bang cu ka khat ka ni ka hol ah ka aw a pil colh le hla ka sa kho lo. Ka aw ka hawi le na aw kan thei lo ti an ka ti lengmang. Asinatein tuzan caan ah hin ka ka dirmi aw ṭhat ruah si bak lo. Bawipa sunparnak ca ka ti khawh tawk te thangṭhatnak sunparnak pek dingah tuzan caan ah ralṭha tak nam hmai ka ka rak dir ngamnak a si. Cucaah cun tuzan a rami vialte zong na thinlung na ruahnak na thazaang dihlak in Bawipa thangṭhat dingah Bawi Khrih min kan sawm timi te kha van chim ka duh. Kan dihlak tein Thiang Thlarau kan sawm hna la, kan nunnak dihlak kan ap hna la, hla kan thangṭhatnak hla kan sakmi vialte, tuzan thawngṭha Pathian bia kan ngaih dingmi vialte Pathian sinah kan chanh hna la, cu hnu ahcun thangṭhatnak hla kan sak hna la, Bawipa sunparnak voi thum tein kan rak pek hna la. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa, tuzan caan ah hin na hmaika kan dir tikah Bawipa, kan sining dihlak a theitu Bawipa nangmah na si. Bawipa na hmaika hin aw ṭhat ruangah kan dirmi si lo. Thiam duh ruangah Bawipa na hmaika ah hin kan dirmi si lo. Sining dihlak ruahnak dihlak in Bawipa na hmaika ralṭha tein kan dirmi si caah nangmah sunparnak ah si ko seh. Kan lakah zalong tein Bawipa Thiang Thlarau nangmah hong cawlcang. Kan nunnak kan zeizong vialte hi nangmah kut chungah kan in chanh kan i lawm tuk ti chim bu na pa sulung pakhat lawng bochan thlang an cam kan biakmi kan Pa Pathian. Amen. Kan van nun vawlei ah kan lampi hna e timi hla kha kan rak thang Pathian Bawipa sunparnak caah Pathian thangṭhatnak kan tuah lai. Vawlei mifim rual i chungzam dong lo, tinhmi hmu lo an buaipi e. Vawlei kannih cu e vancung rammi kan si, kan buai ti lai dang e cunglei thil e. Vawlei tahnak ah hrutmi ko kan lo, siseh kan hrut lo e, mifim kan si. Cunghlun nang Bawi Jesuh rat ṭhan tikah amah bang kan si lai. Fiangte kan hngalh, kan van nun vawlei ah kan lampi hna e. Lamhrual ngei lo bang e vawlei ah e, ar bang kan Pa Jesuh min ṭang ruangah siseh Thiang Thlarau in a kan umpi. Immanuel Pathian Jesuh Khrih nih vawlei tahnak ah hrutmi ko kan lo. Siseh kan hrut lo e, mifim kan si. Cunghlun mang Bawi Jesuh. hrut lo e mifim kan si. Cunghlun nang Bawi Jesuh rat ṭhan tikah amah bang kan si lai. Fiangte kan hngalh kan van nun vawlei ah kan lampi hna e. Ngai hmanh u, Pathian zaangfah mu caan cu atu caan theng hi a si. Khamnak mu caan cu atu a si. Velngeihnak caan hi a dih deng cang i caan ṭha kan ngei ti lai lo. Kan Pathian Cathiang nih a ti. Kan ca caan ṭha cu tu a si. Na nunnak zei ah lawh lai hngal lo. Ni a liam, ni sunglawi zong an liam i caan ṭha kan ngei ti lai lo. Atu caan hi caan ṭha a si. Thaizing ah zei kan ton lai kan hngal lo. Thaizing ca i phorhlaw hlah. Pathian zaangfahnak tu kha ruat aw. Ni sunglawi caan hi hna na har cang lai. Sinak lungrawn kan khua ah atu caan hi caan ṭha a si. Kan ca caan ṭha cu tu a si. Na nunnak zei ah lawh lai hngal lo. Ni a liam, ni sunglawi zong an liam i caan ṭha kan ngei ti lai lo. Atu caan hi caan ṭha a si. Aw Pathian, na fale kan nunnak hi zei a lawh lai kan hngal lo. Ni rel thiamnak tu kan cawnpiak law. Kan umkal nak kip ah Thlarau Thiang in kan hruai law ti lai pawng ah ramhring lakah kan kawhter ko. Kan ca caan ṭha cu tu a si. Na nunnak zei ah lawh lai hngal lo. Ni a liam, ni sunglawi zong an liam i caan ṭha kan ngei ti lai lo. Atu caan hi caan ṭha a si. Kanan ram pan in thlarau hruaimi kan si. Abraham, Moses le van holh kan hmang cang lai. Minung nih ṭial chommi lei member si loin Pathian thinlung chungah thisen ṭial kan si cang. Vancung member kan si, van nun ngeitu ka si e. Kham ciami mo ka si, Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Uh, nihin ah thlacamnak ah kan siamah nu Tantan nih a kan hruai. Kan i nuam taktak i kan hlawk taktak i uh, kan nun ah a herhmi saupipi le silo tawi tete na kan chimh dih kan hlawk taktak i a cungah lawmhnak tampi kan nei i hmaizarh zong kha amah nih a kan hruai rih lai i thlacamnak in maw a duh le cawnpiaknak zong in khakha amah caan a si te lai i khakha tampi chuah khawh van i zuam hna u sih. Caan ṭha kan neihmi te sunglawi ngai in amah Pathian biatak i nun le hman kha thiam i zuam hna u sih ti te kha ka van in cah duh i pahra in kan thok lai ho paoh rak chok kho ding in Jesuh Khrih min in kan in sawm hna cun a zan hmaizarh zan zong kha a caam rih lai ding caah amah nih caan a kan hman piak rih lai ti te kha ka van than duh cun nu hruaitu vialte kha cawn message kan in kuat tikah a cheukhat kha nan rak zoh lo ruangah cawn ni hnih zan zan paruk le minute 45 pitin thluai inn ah meeting kan nei hna lai i kan dihlak in hruaitu vialte kha chuah khawh i zuam hna u sih. Cun ka dir lio lawlaw ah nihin ah zarh khat a si rua ka ti le zarh hnih a rak si sia zafet um lio khan ka lu hi a rit peng le ka lu hi a thiang lo ka ti la maw lungmit bantukin ka um le ihpi awk taktak le si lo hiti ka hoi ah khan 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 um nuam lo ngai in ka um i ka harh kho lo nihin ah cun thlacamnak ah ka van hal i an dihlak in thla an ka campiak i kan siamah nu nih hin chiti te zong cu a ka thuh i thla an van kan campiak atu hi ka lu hi zei ka ti lai a thiang dih Pathian nih damnak thar a ka pek caah ka Pathian min sunglawi chinchin ko seh tampi lawmhnak kan ngei. Si zaangfahnak ten van ka ngaithiam u. Denit nu kha si le rak ka chawng a ti le a min a van ṭial tikah khan amah khan ka rel le ka van tlai deuh le thlacam hna sih. Hallelujah. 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 Ka pa tuni zan caan ah ka pa ni sarih chung kan ṭuan kan lennak in ka pa hriamnam a ṭha lomi phun zakip harsatnak hna chungin ka pa luatnak na kan pek pinah tuni zan caan ah ka pa nangmah thangṭhat kho dingin ka hmun ah ka pa kan rak chuah tikah hin ka pa kutput thawh hlawm in ka pa na hmaika ah kan sian tuk te ka pa kan rak i put tikah tunu hmailei caan ah ka pa pek khawhnak thin le lungruahnak ṭhawnnak te zong hi ka pa na kan pek ṭhan lai ca zongah ka pa kai lawm min thiang an thangṭhat tuni zan caan ah ka hmun i ka pa kan rak putmi te zong hi a thiang rimhmui khanghthawinak ka pa kan khanghthawi piak lo kan tuah kan ṭuan piak zungzal ko hna tiah Nazareth Jesuh Khrih na min ah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian nung. thil sining chan ti luan zo ṭhan tikah Thank. Khuapi ah an 23, Lalnak 22. Nangmah an hringtu na pa kha a bia va ngai, na nu kha a ter tikah va sersiat hlah. Deuteronomy cauk cang lian cang nga. Thei hmanh maw Israel, Bawipa hi kan Pathian a si, Bawipa lawnglawng hi. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Kai lawm. Sile zapi thlacam nak program kan van hmannak sila le hi bantukin amah Pathian bia chawn dingin caan ṭha caan sunglawi kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian a min thangṭha ko seh. Tuzaan ka thlacam awkah van ṭin piak ka duhmi cu Kan pumpak sin le kan Khrihfa chungkhar le Khrihfabu Bawipa nih a kan kil a kan ven a kan humhim. Tuzan tiang zong dam te kan phak khawhmi le amah thangṭhatnak hmun thiang i kan rat khawhmi hi Pathian kilvennak a si, Pathian thawng a si. Kan Pathian a min thangṭha ko seh. A sinah lunglawmh bia kan chim la. Cun Josiah pa caah thla kan cam hna la. Tutan a dam lonak hmangin Bawipa nih Bawipa he an i ton i hi a pumsa duhnak sal hi tannak hin luatnak a hmuh khawh nakhnga ding caah thlacam kan bawmh la. Cun kan ram le kan miphun caah kan cam ṭhan hna la. Kan Khrihfabu ah revival Bawipa nih a kan pek nakhnga ding caah thla kan cam la. A kan pek hlan lo kan hal peng la. Bawipa nih a kan pek hrimhrim la. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa nih tuah khawh lomi nei lo a kan pek la. Cu cung zong ah cun lawmh bia zong chim cia ko sih. Ni ni khat khat cu Bawipa nih a kan zoh sawh la lo. Khuaruahhar in a thluachuah kan hrawmh te ko la timi kha zumhnak ka nei. Cun kan fa kan nau an sianginn kainak caah thlacam bawm hna usih. Bawipa nih hin tuah khawh lomi a neih lo caah kan fa kan nau zong hi ram uktu le khuakhang laireltu ah Bawipa nih a ser khawh ko hna. Cu tiang tiang cun a te nau cemmi Chin miphun hmanh si si law Bawipa nih hin cawisan khawh lomi nei lo. Cucaah cun Bawipa nih hi ram milian ngan lakah hin a kan hlorh khawhmi a si caah hin hi zong hi lungdong lo tein lungsau tein cam ko hna sih timi kha ka van sawm hna. Cun kan Khrihfabu chungah pumsa duhnak sal ah a tangmi hi kan tam tuk kei zong ka si ve ko. Le zei kan ti la pumsa duhnak ti tikah kan mit diriamnak te hna zong in tampi kan kal kan lungthin diriamnak in kan kal kan taksa hiarnak diriamnak in tampi kan kal hna hi vialte chung hin luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding ca zong khan kan cam ṭhan hna la. Cun hika hin Sam ah kan utan ca zongah thlacam bawm hna usih. Hika hmun lawng si lo hmun dang ka dang ah Bawipa nih khin ka kip ah kuat le hruai a timhmi cungah Bawipa nih Thlarau Thiang na thawmh a hmurka leidan a hman i mi tampi nun a sersiamtu le thlengtu a sinak hnga ding ca zong thlacam bawm ṭhan hna usih. Cun company company rian a ṭuanmi ca thla kan cam la, lunglawmh bia kan chim la. Bawipa nih Bawipa dawtnak in company ṭha ṭha rian a tlaimi Adelaide kan Khrihfabu kan tampi cang. Cun Bawipa nih kan motor mawnghnak cio ah kan kil a kan ven. le kanmah le sining tawk cio in Bawipa nih rian a kan pek. Kei hna hi holh ka thiam lo taktak nain Bawipa nih a ka dawtnak te kha tlawmte ka van chim ta ko la mu. Bawipa nih a mak tuk in rian a ṭuanmi cu zei si tiah cun vei kei hi Mirang holh ka thiam kho bak lo. Mirang holh hi rak thiam ning law vei Bawipa program kha rak si theng la ti ka zum lo, zeicahtiah ka thinlung khe khe vei sualnak ah khin a tli tukmi a si tikah khin holh thiam lo te hna zong kha Bawipa remruat ah kei cu ka cohlan ko. Zeicahtiah cun sualnak chung i a kan luhpitu a si ding nak cha cun na kut kha tenh, na ke kha tenh, na mit kha khoih ti bak si. Le cucaah cun Bawipa nih hin a dawtmi a fale hi sualnak chung kan luhnak ding kha a kan ven bak caah khan holh kan thiam lomi zong hi khatlei kam cun Bawipa ca khan kan ca a ṭhan le a remruat le khuakhan kha a rak si ko timi te hi ka cohlan. Asinain Bawipa a mak tuk ning cu khuaruahhar a si. Ka pupa hi Mirang unau an si le a naupa farm he mah farm he ka ṭuan le te khan a naupa hi cu ka chawnh an ka chawn kho bak lo. Ka chimmi hi a fian a fiang kho lo. A upa nih interpreter kan ṭuan piak. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Laipa pakhat Mirang pahnih nih holh thiam lo pa Mirang pahnih nih Mirang pakhat nih do interpreter ka ṭuan piak cu. Kha keimah nih ka chawn la ti le ka phone kha ka chuh le mah nih chawn le kan sinpi. Le cu tluk cun Bawipa hi rian a ṭuanmi Pathian si. Le cucaah cun aw kan hmur kan ka kan lei kan dang zongah hin nawl a ngeitu Pathian a si le Bawipa nih a phih i a khar ahcun chim awk um lo. A on ahcun a ra thluahmah ko. Le cucaah cun company Bawipa nih hi tluk in company ṭhaṭha company sangsang ah Bawipa nih rian a kan ṭuanter. Sam chung i leidip lak nan umnak khan an cawi hna le siangpahrang fale hawikom ah an ser hna ti le a si taktak, a hmaan taktak. Zeicahtiah kan ram i Mirang pawl rat lio ah khan siangpahrang bantuk khin kan rak zoh hna le an hnu in kan dawi hna le zoh kan rak duh tuk hna. An mithmai, an pawngkam ṭhutto le an kut kut van kan tlai hna selaw khaman ah khan lungphun ṭial ding tiang tluk khin kan i lunghmuih hnga. Le khakha ka chim duhmi cu cutluk cun Mirang kan rak ngaisang hna. Asinain nihin ni ahcun anmah sen bak ah Bawipa nih rianṭuan a kan fial le a caan ahcun keimah kuttang hna hong ṭuan ve ko cu. Cutluk cun Pathian nih hin cawisan a kan duh ahcun a kan cawisan ko la. Le cucaah cun Bawipa sinah hin lungdong loin thlacam hna usih law Bawipa nih hin a tuah dih ko la timi te hi zumhnak ka nei. Company kan company ṭuannak kip Jesuh min thluachuahnak kan pek hna la. An company Bawipa nih thluachuah pek i an lam a tluan i cuticun awngminnak thluachuah an hmu i Laimi kan ṭuannak hmangin Bawipa an hmuh khawh nakhnga le kanmah kan nunzia zong hi nifatin kan nunnak ah puan rang puan Jesuh thi ah a su i thianghlim tein ai eih pengmi, ai hruk eih pengmi kan si khawh nakhnga tiangin kan cam la le khakha mi nih kan ṭuannak company nih an hmuh khawh i Khrih an hmuh khawh nakhnga tiangin Bawipa nih thluachuah pek nakhnga ding caah thla kan cam la. Atu kei ka company zong khi Jesuh min thluachuahnak ka pek, thla ka cam peng le atu hi bill bik ding kha dirh ṭhan a timh rih le a mak tuk le cucaah cun ka tu ka ṭuannak capsicum ka Virginia capsicum farm te si ko nain plastic inn tang te si ko nain atu ka hei hmuhmi cu Bawipa nih hin lian taktak in a ser te la le khika khin Laimi tampi a kan zohkhenhtu ah a ser te ko la timi zong kha zumhnak ka nei, ruahchannak ka nei. Cun kan motor mawnghnak cio ah Bawipa nih lam a kan tluanter. Hi zong hi lawmh bia kan chim hrimhrim awk a si. Zeicahtiah kanmah nak Mirang experience kum 30 kum 40 a ngei cangmi hmanh accident an tong lan thian lo cuahmah lio ah nang le kei nizan ti ni motor mongmi him tein kan mongh khawhmi hi kan thiam ruang a si hrimhrim lo. Bawipa kilvennak a si caah lunglawmh bia kan chim hna la, kan zapi kan dir hna la le Pathian ṭihzahnak he Bawipa sunparnak peknak ding caah Hallelujah voi thum kan au la le te khan kan cam hna la mu. Siseh, kha ready hna usih. Hallelujah, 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 Amen. Oh Bawipa, na min thangṭha ko seh, na min thiang sunglawi ko seh. Dawt tlak lo na kan dawt i zaangfah awk tlak lo na kan zaangfah i zawn ruah awk tlak lo zawn na kan ruah i ka Pa nihin ni tiang lam na kan hruai na kan dawtnak cung kan i lawm tuk. Bawipa na min thangṭha ko seh. Maw a thiang bikmi ka Pathian Bawipa, tu caan ah Bawipa Zosiah pa ca zongah thla kan cam. Maw ka Pathian Bawipa, Zosiah pa zong Bawipa ka Pathian, hi bantukin Bawipa taksang an dam lo ruangah Bawipa ka Pathian sizung tiang a phan i, aw ka Pathian Bawipa, damnak a ngeitu Thiang Thlarau nangmah na si. Bawipa ka Pathian, taksa thinlung thlarau damnak a hmu i luatnak a hmuh khawh nakhnga Bawipa ca thla kan cam. Maw a nungmi ka Pathian Bawipa, hallelujah, ka Pa, cu lawng si loin Bawipa kan Pathian, Bawipa cungnung bik ka Pa, kan ram le kan miphun ca zong ah thla kan cam. Kan ram le kan miphun nih Bawipa ton cuahmah mi harnak chungin Bawipa nangmah aw a si an theih i Bawipa cuticun ka Pathian Bawipa, hallelujah, Bawipa nangmah mui duh hmuhnak le nangmah he tonnak, Bawipa ka Pathian nangmah he hawikomhnak, nangmah he pehtlaihnak ah Bawipa mi tampi nih an hmannak hnga ding ca thla kan cam. A rauh hlan ah Bawipa kan ram nih daihnak luatnak a hmuh khawhnak hnga ding ca thla kan cam. Maw a thiang bikmi ka Pathian Bawipa, cu lawng si loin aw ka Pathian Bawipa cungnung bik ka Pa, kan Khrihfabu Bawipa pumpak cio na kan dawt, na kan zaangfah. Bawipa chungkhar kip na kan dawt. Bawipa thi lo tein, lo tlau lo tein Bawipa kan nunnak na kin kilven, na kan humhim. Ka Pa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa na min thangṭha ko seh. Kan motor mawngnak cio ah Bawipa Thlarau Thianghlim nangmah nih na kan zaangfah, na kan kil, na kan ven i Bawipa ka Pathian kan nunnak Bawipa na zuahmi cungah ka Pa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa na min thangṭha ko seh. Bawipa na ṭha tuk hringhran. A thiang bikmi ka Pathian Bawipa, cungnung bik ka Pa, cu lawng si loin aw ka Pathian Bawipa, hallelujah, Bawipa ka Pathian, ka Pa Thiang Thlarau Jesuh ka Pa, aw kan Khrihfabu a Bawipa revival a tlun khawhnak hnga le Bawipa hi kan Khrihfabu vialte nih hin Bawipa ka Pathian, ka Pa ka Pathian Bawipa nangmah sin a rami thangṭhatnak in kan in thangṭhat khawhnak hnga Bawipa ka Pathian kan luat lonak chung luatnak kan pe law, Bawipa kan dam lonak chung damnak kan pe law, kan tei khawh lonak chung tei khawhnak kan pe law. Cuticun ka Pathian Bawipa nunnak dihlak, lungthin dihlak in nangmah an thangṭhatmi le Bawipa na lam a zulmi Bawipa Khrihfabu kan si dih khawhnak hnga ding ca thla kan cam. Hallelujah. Thiang bikmi ka Pathian Bawipa ka Pa, cu lawng si loin kan fa kan nau vialte hna zong ka Pathian Bawipa cungnung bik ka Pa, hallelujah, Bawipa ka Pathian hi ka hmun Bawipa ram ṭha, Bawipa sianginn ṭha Bawipa na kaiter hna. Aw ka Pathian Bawipa hi sianginn an kainak khin Bawipa ka Pathian khuaruahhar hi ram hruaitu le uktu ah Bawipa nangmah nih na ser khawh ko hna. Cucaah cun ka Pathian Bawipa nangmah nih an siangkainak, an cacawnnak ah fimnak thiamnak pe hna law, Bawipa nangmah ṭihzah nun pakhatnak ah Bawipa chiahter hna law. Cuticun aw ka Pathian Bawipa hi ram caah Bawipa ṭhahnem santlai le thil ti khotu Bawipa an sinak hnga tiangin Bawipa an cah thla kan cam. Hallelujah. A nungmi ka Pa na min thangṭha ko seh. A thiang bikmi ka Pathian Bawipa, cu lawng si lo kan pen ni ṭha ṭha Bawipa Laimi tampi Bawipa rian na kan pek, kan i lawm tuk. Bawipa na min thangṭha ko seh. Kei zong Bawipa rian ṭuannak ah Bawipa ṭuanpi hawi ṭha ṭha na ka pek, kai lawm tuk. Bawipa na min thiang kan thangṭhat. Ka Pathian Bawipa ka pu sinin mithmai ṭha na ka pek, ka ṭuanpi hawi sin mithmai ṭha na ka pek. Hallelujah. Hi a ṭuanmi vialte zong nih hin Bawipa an ṭuannak cio ah an pu le sin mithmai ṭha an hmuh i an ṭuanpi hawi sinin mithmai ṭha an hmuh i Bawipa ka Pathian nangmah nun dawh kha Bawipa ka Pathian, hallelujah, Bawipa an ṭuannak cio an langhter cio nak hnga zong Thiang Thlarau nangmah nih umpin lam hruai ko hna tiah thla kan cam. Ka Pa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa na min thangṭha ko seh. Hika kan utan zong Bawipa hi hmun ah Bawipa ka Pathian hi bantukin lam na van hruai tikah hin kan i lawm tuk. Bawipa na min thangṭha ko seh. Na fale na kan dawt tuk caah si kan i lawm tuk. Bawipa na min thangṭha ko seh. A thiang bikmi ka Pathian Bawipa um a kalnak zong ah nangmah nih lam hruai ṭhan law, na thlarau thiang in na thomh i cuticun ka Pathian Bawipa mi tampi nun a sersiamtu le mi tampi nun a thlengtu Bawipa fanu a sinak hnga tiangin na thiang thlarau ṭhawnnak in thuam ko tiah ca thla kan cam. Ka Pa kan i lawm tuk hringhran. Tu zan zong ah Bawipa ka Pathian, hallelujah, na fanu dawt hmang in Bawipa na thawngṭha biatak theihter na kan duhmi Bawipa. Bawipa thei kho ding in minung hi vial na kan pumh khawmh ṭhan i kan i lawm tuk Bawipa na min thang ṭha ko seh. Ka Pathian Bawipa kan herhmi biatak Bawipa ka Pathian ka pa kan thlahpiak ṭhan law cuticun aw Bawipa tu zan a rami vialte nih na sin a rami Bawipa na bia thluachuah kan co cio khawh nakhnga pumpak cio kan sinah Thiang Thlarau rak i phuang in Bawipa nangmah nih rak kan umpi ko tiin kan nunnak kan zeizong te na kut ah kan in pek thihnak na tho ṭhanmi a kan tlanhtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hallelujah. Anungmi kan Pathian min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. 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 Nan dihlak cungah Pathian daihnak um ko seh. Tuzan caan ah caan ṭha nan ka pek ca kai lawm. ACC Khrihfabu innka nan ka on piak ca kai lawm. U Iang nih caan a ka pek ca kai lawm. Nubu nan dihlak cung ca zongah kai lawm. Le tuzan caan ah thla ka cam tikah thawngṭha chim duhmi point hi ka nei. A point khatnak ah cun Bawipa thangṭhat phu a sining chim ka duh. A point hnihnak ah cun rapture le second coming aa dannak te kha vun chim ka duh le thla ka cam ta lai. A nungmi ka pa kai lawm e, na min kan thangṭhat. Tuzan caan ah nunnak damnak cahnak na ka pek le hi ka mun ACC Khrihfabu pi Bawipa ka kalnak le ka hmuhnak kip ah Bawipa oh a hleice in ka uarmi hi biakinn te ah Bawipa na ka phakter. Ka ngaihchiatnak vialte, ka bunghnak le Bawipa ka lunglennak vialte, ka lungretheihnak vialte thletnak hmun ah Bawipa na ka serpiakmi hmun ah Bawipa ngandam te na ka phakter le ka pa tuzan caan zongah thawngṭha bia ka chimh ding tikah Bawipa oh nangmah tu nih Bawipa hallelujah na bia hi rak phuang law hi ka hmun ah rami a ngaimi na fale kan dihlak cungah Bawipa a thar in thluachuahnak kan pek piak ko tiah Fapa Jesuh min in thla ka cam Bawipa ka Pathian. Amen. Le Salm 119 a hme 64 te kha zangfah ten nan vun ka zulh ta lai le Bible caang tete khan nan ka zulh pah ve lai mu. Salm 119 a hme 164. A dingmi na biakhiahnak ruangah nikhat ah voi sarih lengmang kan lawmh. A dingmi na biakhiahnak ruangah nikhat ah voi sarih lengmang kan lawmh. Khattelei ahcun voi sarih lengmang thla ka cam tinak si cu. Atu ah nang le kei zeitluk in dah thla kan cam? Zingka in ka ruat e, man tuk in nan tho le nan rianṭuannak a tlik tuk nan duh le nan thlacam khi minute 2 si hnga maw? A sau bik ah minute 5 si hnga maw? Rian nan ṭuan le chuncaw ei lai ah tlawmpal nan va cam la maw? Zanlei nan rak lawi lai le nan cam la maw? Ti kan nunnak i check hna usalaw timi te kha ka vun duh le hika member cu minung a thong reng lo si tikah khan zarhta zan pumh zong hi kan tam deuh khawh nakhnga nizarh nizarh ni chun cu kan va khat pah sawk ko. Nizarh zan zong siseh, thlacam zongah, zarhtani thlacam zongah siseh, rian le khai cu a tam tuk ko e. Ram ṭha nan um tikah inn le lo nan rent, motor nan rent, nan rian a tam tuk ko. Asinain inn le lo rent khawhnak, nan herhmi motor rent khawhnak, zeizong vialte damnak an petu hna kha Pathian a si ruangah Pathian sinah lawmhnak kan chim i Bawipa caan kan pek ve a hau. Bawipa caan kan pek lo ahcun nangmah kha Bawipa nih caan an pe ve te lai lo cu. Na nunnak kha Pathian sinah caan na pek lo ahcun Bawipa nih caan an pek ve lo i na nunnak a lak si ahcun zei na tuah khawhmi um? Mah ca cun kan nun, kan dam, kan cawlcangh khawhmi hi Bawipa thawng lawnglawng si caah khan amah thangṭhatnak lei ah khan kar kan hlan deuh khawhnak ding caah Bawipa nih a Thlarau Thianghlim in rak kan king selaw rak kan ṭhang ko seh ti kha ka vun chim duh. Le Biathlam a ngan pali chung in thangṭhatnak kong te kha ka vun rel duh le Biathlam a ngan pali a hme pariat si le mu, zaangfah tein rak ka zul u. Saram nung pali hna nih cun thla paruk cio an ngei i an chunglei he an lenglei he mit in an khat. Chunzan in hlasak an ngol lo i a thiang, a thiang, a thiang. Lianngan bik Bawipa Pathian cu amah cu a um cangmi le a um liomi le a um laimi a si an ti. Hallelujah! Hebrew a ngan 13 a me pathum chungah Jesuh cu nizan nihin thaizing ai thleng bal lo a ti. Mah ka hin vancung lei program vun zoh usulaw vancung lei ah saram nung pali a ti. Saran nung pali. Mah nih cun Isaiah ngan paruk zong ah khan Isaiah nih a rak hmuh le thla paruk an ngei a ti cu mu. Thla pahnih nih an zuang i thla pahnih nih an hmai kha an khuh i thla pahnih nih an tanglei tein an tuah le thla paruk an nei a ti. An pumpuluk in a lenglei he a chunglei he mit a khat ti cu aw. Mak tuk ti u law. Cu pumpuluk in mit a khatmi cu Bawipa nih duty a chiah tar i a kan zoh ah ca kan hmuh lai lo cu. Kan hmuh tuk lai cu. Nangmah le keimah mit pahnih hmanh nih tuk kan i hmuh cu. Pumpuluk i mit khatmi nih cun a kan fiang tuk i a kan hmuh tuk i. Hallelujah! Cu pumpuluk i mit a khatmi a thla paruk a neimi nih cun Bawipa Pathian kha chunzan in hla sak an ngol lo i a thiang a thiang a thiang a thiang a lianngan bik Bawipa cu a thiang amah cu a um cangmi le a um liomi le a um rih dingmi a si ti Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cun nangmah le keimah zong nih na biakmi Pathian kha a thiang a thiang holy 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 is the Lord kan chim peng ding a si ti. Mah kha a pakhatnak ah upa 24 nih Pathian an thangṭhatmi kan hmuh. Mah dih ahcun Biathlam a ngan pali thotho si le a me 11 te ah khan ka vun zuang lai i 11 hlan ah khan a pahra te khan ka vun lak lai mu. Zangfah rak zul ṭhan rih u. Cu bantukin an thangṭhat tikah upa 24 kha bawi ṭhutdan cung i a ummi hmai ah cun an kun i zungzal in zungzal tiang a nungmi cu an biak. An suluchin kha bawi ṭhutdan hmaiah cun an chiah hna i kan Bawipa le kan Pathian, nangmah cu sunparnak le upatnak le lianngannak kha hmuh awkah ai tlakmi na si. Zeicahtiah zeizong vialte kha nangmah nih na ser hna i nangmah duhnak bangin annih cu ser an si i nunnak an ngei a ti. Kha a pahnihnak Pathian a thangṭhattu cu ahodah an si tiah cun upa 24. Mah upa 24 cu Baibal cathiam hna nih an chim dan si ahcun hi tele i 12 cu Israel miphun 12 hna kha ti. Israel 12 hna ti. Mah cu ni telei cu zultu 12 hna kha. Mah kha hika lei 12 hika lei 12 24 mah 24 nih khan chunzan bakin Bawipa kha an thangṭhat i vawlei ah num lio i rian an ṭuanmi an hmuhmi sui luchin kha Bawipa hmai ah an ṭhum ee a ti. Mah ti cun Bawipa kha zeitindah an biak tiah cun sunparnak le upatnak le lianngannak kha hmuh awkah nai tlak a ti. Hallelujah! Kan biakmi Pathian cu sunparnak hmuh awkah ai tlak, upatnak pek awkah ai tlak, lianngannak hmuh awkah ai tlakmi a si. Hallelujah! Zeicahtiah cun zeizong vialte kha nangmah nih na ser ti cu. Nangmah nih na ser a ti, nangmah duhnak bangin an nung i a ti. Mu? Zeicahtiah zeizong vialte kha nangmah nih na ser hna i nangmah duhnak bangin annih cu ser an si i nunnak an ngei. Nangmah nih nunnak na ngeihmi kha Bawipa nih an sermi na si cu. Vawlei thil vialte vialte Bawipa nih a sermi si cu minung vialte miphun vialte Taluk si zongah Mirang si zongah Kala si zongah Laimi kan si zongah miphun vialte a sertu kha Bawipa thilnung vialte a sertu kha Bawipa va nih a zuangmi vate hna le sermi vialte kha Bawipa nih ramlak ah a vakmi a bawkmi cinte siseh vom siseh rul siseh rili tangah ummi thilnur vialte zong siseh a sertu kha Bawipa a si. Amah duh in a ser i amah ca a ser i amah biak ding ah a ser cu Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Kha a pakhatnak ah a pakhatnak ah aho nih dah an thangṭhat? Sai a le tuar i a pakhatnak kha ee saram nung pali nih ka ti cu saran nung pali kha Bawipa nih ṭazeih khenhmi cazual khenh lio zongah cakhenh pakhatnak, cakhenh pahnihnak, cakhenh cakhenh pathumnak, cakhenh palinak a phoihtu kha an si. Cu cakhenh pakhatnak kha Biathlam a ngan paruk ah kan hmuh le cu cakhenh pakhatnak cu rangrang ai citmi ka hmuh ti le cu a rangrang ai citmi nih cun zeidah aa put tiah cun thal ai put. Asinain cu thal ah cun zeidah si a kuan fang um lo a ti. Bawi ngai ding bantuk hin a rak ra a ti. Mah ca cun tu chun caan ah thawngṭha bia kan chim tikah mu capo sawsawh tuanbia sawsawh hei ti bantuk a si ahcun mah khakha a kuan fang um lomi si. Cun Bible zong hi kan rel deuh hau cu aw. Bible zong kan rel deuh hau. Bible na rel i Bible hi kan a khah si ahcun na thinlung chungah Bible a khah si ahcun Satan nih khan na nunnak ah hmunhma la kho lo cu. Kei ka rawl thaw bik cu Bible si e. Bible ka rel hin ka tha dih lo e. Zan zan zong nazi pahnih tiang Bible ka rel ko. Kai man fatin te Bible ka rel le. Kum 20 ka si in ka piang thar aw. 60 le kum ruk ka si cang. Kha. Kum 40 le kum ruk Bible ka rel cang i ka vui bak lo. Kan pa a dam lio ah khin, ei nan nu hi a kal sual lei dakaw an ti le. Kan nu cu a kal sual ding cu ka zum lo, a kal sual bak lai lo, ama ka khan ti. Zei ruang tiah cun Bible a rel tuk ti. Kal sualmi cu aw lawng a ngak a ngakmi khi. Aw cu Satan zong nih bia chim kho cu, Pathian zong nih bia chim kho cu. Naite ka pu Salai Tona nih a chim ko kha. Satan nih khi rili ah khin va zuang ko hme na zuan ahcun paradise ah na phan lai le vawlei i lungretheihnak zeihmanh um ti ṭung lai lo a ka ti ti ko khi. Mah ca cun aw lawng kan hngah bantuk ahcun Satan zong nih hin a kan hleng khawh cu. Si ko lo maw? Naite ah khan Cungthang pa nih tehte khan hoi kha. Bawipa nih zei a ka ti tiah cun ah na met lio tan nang cang ngakṭah fa na si le atu ram ṭha na phan cang Australia na phan cang le atu hi nuam te na khuasak lio si. Inn lo zong na nei motor zong na nei mah ca cun na met lio sifak tukmi na si ca ding pa ei pa hme a ka ti ti. Na nomh lio caan si. Ha. Ding pa ei pa ti cu Pathian bia maw si la Satan bia? Satan bia hmete. Zu ding pa seh voi khat, ei pa seh ding pa seh. Zu din ei ruangah nu le va ṭhennak a chuak. Nu le va ṭhen ruangah fale nih ka nu ti ding um ti lo, ka pa ti ding um ti lo. Chungkhar ram a buai. Atu ah vawlei cung dihlak ah a buai bikmi hi chungkhar ram a si. Nu fale nih nu le pa nawl an ngai ti lo. Nupi le nih va nawl kan ngai ti lo. Va le nih nupi nawl kan ngai ti lo. Kei cu kan pa nih a ka kaltak hnu ah cun ti kan nupa kan i daw tuk ko ai si bak lomi kan si ko. Asinain tu ah dawt ka vun duh tuk nan dawt ding ka neih ti lo tikah hin nu le va i daw cikcek u timi hi ka topic pakhat si. An nun an dam ko ahcun zei kan rel lo, zei kan rel huaha lo cu aw. Mah ca cun ka chim cang ko kha. Kan pa khi mu a thih lai te ahcun atu i Bishop Reverend Dr. No Chum cauk khi a let cu Beyond Dream timi cauk kha a let le a donghnak bik cauk a leh i nunnak a liam si. Cauk a leh tikah khin Kawl ca kha Mirang holh in a leh tikah a tui tuk le ca a leh ah khin zinglei pakhat pahnih tiang a let a dih kho lo. Mah cun ka pawng ah ka kei cu ka rak it cang cu. Mah cu a ke kha kik upat lei si cang 70 le kum thum von si cang tikah khan a ke kik le puan bu tangah khin ka ke tangah ka ke ka ke puan bu tang ka ke khan a ke ti bak a vun nawh cu a vun nawh le A thi ding ti thei ning la cu ka va ti siang hnga lai lo ning cu a thi ding kha ka thei ve lo le mu nung peng ding ah kai ruat cu mi kan thi ko tiah ka chim peng ko nain keimah kha cami buai ka sung cu kai ralring manh lo a hmu me a hmat me si ka tim manh lo cu mi kan thi kho ruah lo pi thi kho ti chim lengmang ko tung i mah khai ralrin lo ka si ma cu a ke bak khi ka ke ah vun ri no na ke cu zei ka ke lak cun na no na ke kik pi cu ka ke lum cia mi zong na ka no le ka hngilh cang mi na ka hlo e rak ka no hlah na ke khan na duh le vai lum tak ka ti le ka ngaichih ning hi mu atu han kan pa um selo ei na ke kik maw na ke lumter kan duh khoi na ke tisan maw kan dih la maw ca maw kan kan hmat piak la na kut kik maw na ke kik maw te kha ka ti ding se ka rak ti lo mi kha ka ngaichih tuk hringhran Ma ca cun tu chun ah na va kha mu a dam lo le daw chinchin ko san a tlaih lo le daw chinchin ko a kut a kik maw a ke a kik maw kha rak zoh piak ko ai kholh tikah a keng kha rak ngen piak ko a tin sau le rak riam piak ko a rawl ṭam maw a ti hal kha rak zoh ko leng ah a va chuak i hawi sinah meeting a va ṭhu maw hawi sinah a va kal rian a va ṭuan i lung thadam tein maw a rak tlun lung sivang in dah a rak ṭin rak check a lung ai nomh lo a rawl ṭam sila pawkhim ding in rak zoh a ti hal sila ti rak pe va naih timi a sunglawi tukmi dok a si nu ma lawng ngaite kan von sia cun kan sunparnak vialte a dih dakaw Jesuh kan va a si ko kan ti ko bu ah khin kan thinlung khi a tla tuk dakaw Mah ca cun va a nei rihmi, nupi a nei rihmi i daw cekcek u timi te kha ka vun chim duh. Bawipa min thangṭhatnak ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Kha upa 24 nih an thangṭhat. A pakhat a pakhatnak ah saram nung pali nih, a pahnihnak ah upa 24 nih an thangṭhat. Mah ti cun a pathumnak Pathian a thangṭhat tu kha kan vun zoh ṭhan lai le Biathlam a ngan panga Biathlam a ngan panga lei ah khan ka vun kal cang lai le a hme pariat ah khan ka vun rel lai le nan ka zulh ding ka chim te lai mu. Cuti an va lak ahcun saram nung pali hna le upa 24 hna kha tuufa hmai ah cun an kun. Pathian nih ṭingṭang pakhat cio le zihmui a khatmi sui kheng pakhat cio an i put. Sui kheng chung zihmui cu Pathian mi hna thlacamnak kha a si kha. A pakhatnak ah cun saram nung pali nih Pathian an thangṭhat. A pahnihnak ah cun upa 24 nih an an thangṭhat. A pathumnak ah cun saram nung pali hna le upa 24 nih dihlak bak khan Pathian an thangṭhat ti. Mah cun Pathian nih upa 24 kha ṭingṭang pakhat cio a pek hna ti. Ṭingṭang pakhat cio a pek hna le ṭingṭang tum ding pakhat cio a pek hna. Mah cun zihmui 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 khangh sui kheng kha pek hna ti. Cu sui kheng cu zeidah si? Tuchun caan ah thla kan cam hna le na mitthli dor khat te a tlami kha Pathian vancungmi nih an rak khon cu mu. Cu vancungmi nih an rak khonmi kha sui kheng ah Pathian nih a chiahpiak hna. Mah ca cun na mitthli dor khat te Pathian ca i na thlakmi kha vancung sui kheng ah Bawipa nih a chiahpiakmi hna a si. Le zarhteni thlacam caan te ah na rat lo i a ka inn lo renhnak ah chaw le va ca ti nai hne i rian na ṭuan i thlacamnak in na rat lo kha thlarau lei ah cun na sung taktak saka. Thlarau lei ah cun na sung taktak. Ka chim cang kha vancung khua cu kan kal taktak lo le vancung khua cu vancung khua kong cu Baibal ah kan hmuh hna le Jerusalem thar kong zong kan hmuh Biathlam a ngan pa 20 21 22 chung zong ah kan hmuh Johan a ngan 14 chung zong ah kan hmuh Bawipa Jesuh nih van ah ka kal lai le nan umnak ding inn ka sak lai le a dih tikah kan rak lak hna lai a ti. Mah ca cun vancung ah hin khaan tampi um i dot tampi um i vancung ah hin vawlei cung i kan ṭuan ning cio van ah khaan kan co te ding a si ruangah khan atu ah nu le pa hna nih kan fale doctor siseh ti kan duh tuk engineering siseh ti kan duh tuk phaisa hmu hna seh ti kan duh tuk asinain nu le pa nih kan fale kan duh piak dingmi cu thiang thlarau co hna seh van min ṭial si hna seh piangthar hna seh Pathian an thei maw thei lo ti tu kha kan check ding a si. Cun rianṭuan lak i a sunglawi bikmi cu Pathian rianṭuan si. Pathian rianṭuan pastor le evangelist le cun Khrihfa upa na si ruangah khan van ah sui luchin um cu aw. Nu upa na si ruangah khan sui luchin um cu aw. Ai nu upa si cu ka huam ti lo rak ti hlah. Pa upa si cu ka huam ti lo rak ti hlah. Pa upa na si ruang le nu upa na si ruang le chairman ya thu na ngah ruangah le biakinn thantu na si ruangah le biakinn thantu le ekinn tawltu na si ruangah le hi biakinn neih cu a fawi te. Sihmanhsehlaw maintenance a fawi lo cu. A thenhhlimh fawi lo cu. Zohkhenh fawi lo cu. Khattalei si kan thuk khattalei rak kawk khattalei kan rap khattalei rak rawh khattalei kan tuak khattalei rak rawh a fawi lo cu. Motor neih zong a fawi te cu. Sihmanhsehlaw datsi ṭheh a fawi lo cu. A rawk bing a rawk i kan rem a fawi lo cu. A engine a rawk kan a fawi lo cu. A neih top khi a fawi sihmanhsehlaw a zohkhenh fawi lo. Cu bantukin biakinn neih tuk zong a fawi ko. Asinain a chung i member vialte lungrual tein kan ṭuanṭi lo ahcun a har takmi a si. Member thongkhat kan um le hi ka zong hin pangpar dawh tete khat peng si. Biakinn ah pangpar dawh te na hlut ahcun na nun kha ai dawh ko lai cu. Na mui zong ai dawh lai, na thlarau zong ai dawh lai, vancung na phaknak zong ai dawh lai cu. Hi tluk biakinn ṭha. Kei biakinn ka hmuhmi ahcun Adelaide biakinn hi ka uar bik bak ko. A design te hi ka duh tuk. Hiti a show ning te, a mai lei a ṭhumi, a nu lei ṭhumi zong kan i donh fawn lo. Mah cun phung kan chim tikah khi ka lei khi ka lei khin sia caw kha lungthawh tikah mah a vei mah thla kan tar rua ka ti. Mah tu zan cu pum sawsawh si tiah kan tar lo dek. Khi ka leng kan mui a vun lang kan a vun lang kan hnu lei hna an vun lang tikah kha a vun kan tuah piak. Sia ca cu Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Nan biakinn ka uar tuk mi cu mah te kan i hmuh khawh mi hi pei ka uar tuk cu. Hallelujah! Hi tluk biakinn a ṭha mi sia caw zong khi a lahkhah zong aa za lai lo ṭhen pah ve u aw. Kan pastor te zan lahkhah nih za bal lai lo cu. Fale an nei cio cu. An inn man pek hau cu. An dasi man ṭheh hau cu. Nang i khi inn khat na nei in ai za lo inn hnih na cawk i ai a sunglawi tuk na ti inn thum na cawk lengmang nak cha cun Pathian rianṭuantu na pastor te hna le biakinn zohkhenhtu le hi salaih ṭhutu sia caw hi um hlah selaw kan har ngai lai aw. Atu zongah live a thlah piak kai lawm tuk. Live thlah khi a cheu nih siamah na thawngṭha bia chim ngaih kan duh zaangfah ten rak thlah an ka ti ve cu. Mah cun pakhat nu nih tete khan le khi YouTube online in thawngṭha na chimmi ka ngai le aw YouTube chung si ko nain hi ka tha thir dek ka khua siksai chuam a ti cu. Pathian nih rian a ṭuan ahcun online i thawngṭha chimmi cung zong mi zawn an dam kho. An nun a rak thleng kho. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah! Mah ca cun nifatin kan nunnak ah kei tete ka khan duh mu. Bi thei ka cawn lio ah hin motor ka tlak ka si ko. Ka kedil le um lo. Jain tauh te he bi thei kai thok tikah khan atu i bishop no chum le kan pa le te pawl nih a cian kong Bible a kai an ka ti le an ka ne sok kho ning cu a huam te bal lai lo cu khi an ti le asinain kei cu Pathian aw ka theih cu vanzung rian ṭuan ti hlah ti zong aw ka theih Bible cawng ti zong aw ka theih bi thei ka cawn ah kum 40 dawk si cang cu kum 40 in kai thok mah cu Pathian le keimah khan ka faithful le sianginn ka kai ah khin Bawipa zeidah na ca thil ṭha ka tuah lai ho man an thei lai lo ek in ka ṭawl peng khi ek in a thur tuk ho man nih ek in ṭawl an huam lo mah cu steel te khi um kholhnak steel te khi kai put le ek in ka kal ah ka ke hi a hma mi si le septic a lut kho mi si ko nain Pathian hmai ah thil ṭha tuah ning law hi thil ṭha ka tuahmi ek in ka ṭawlmi hin Bawipa nih ka nunnak a ka cawisan te lai ti kha kai ruahchan. Mah bak cun ek in ka ṭawl thiang tein ti ka toih tawn. Ahohmanh nih Tantan nih inn a ek in a ṭawl hohmanh nih an ka thei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a hmuh ee. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cun tu chun caan ah biakinn ca zongah maw na tuahmi kha pastor te nih a kan lawmh lo ti hlah. Pastor nih an lawmh lo zongah poi lo. Pathian nih dawkaw cazin a neih cu. Biakinn na zohkhenhmi mi theih loin ek in ha va ṭawl ve. Pathian caan a tuah ve le na herhmi Bawipa nih an pek ve lai cu. Pathian cu lei a ba bal lo cu. Minung lawng dawh lei kan lei kan ba le cham zong a duh lomi phun kan um. Pathian nih cun lei a kan ba bal lo eh. Hallelujah! Mah te cun bi thei ka vun dih le Bawipa zeidah ka tuah lai MDiv MDiv ka vun dih le zeidah ka tuah lai Mexia kum hnih register ka tuan ta. Mah nih cun Bawipa zeidah ka tuah lai ramdang ah kal law doctor cawng ti si. Doctor cawn ding zong he ceu in voi hnih bak a rak ka chunh. Mah ti van hnih a rak ka chunh caah khan sianginn pahnih ka khuah. Ka le hin MTC, ka le hin UTS pahnih ka khuah ruangah khan hitalei a dimin, hitalei dimin, hitalei PhD, hitalei PhD ka ngah le doctor pali ka ngah mi si. Nan na thiam maw tiah cun ka thiam lo. Mirang ca ka thiam lo tuk. Uvan nih an un lio ah a ka timi cu Mirang Mirang holh hi zangfah ten holh hlah ka ti. Ka khat te na holh cun na thiam lo a lang a ti. Mirang holh cu holh ka duh pah ve ngai cu aw. Ka thiam lo zongah ngakchia cawnpiak hna cun vun holh ve lo awk ṭha bak lo hi aw. Tuchun ah mangmang he kan kal le ar a cawk lai le arnu arnu kha ka duh arpa ka duh lo ka ti arnu kan duh te kha vun chim me te le ka chim thiam bak lo hi aw. Mirang holh in arnu te kha ka vun ka vun chim thiam bak lo ka nih chuak le ka dang ah ka tlik tak dai. Ka thiam lo asinain Bawipa nih laksawng a ka pekmi a si. Atu i Reverend Dr. Hre Kio a nau nih khan cauk a rial cauk a rak ṭial le Chin hmaisuang cauk a ṭialmi ah ka min ai tel kho. Motor tlak bu in doctor pali tiang a ngah khomi, a thi ding ti komi, a nung komi ti kha ca cauk ah ka tuanbia rak ṭial. Motor ka tlak ah khan thih ding si. Naite COVID ah khan thih ding bak si. Uvan le keimah khan zawt ning ai khat bak. Zawtnak kha a phia ṭaya hnit ṭaya tong veve kan si. Oxygen ciah veve. Cun keimah kha rai nih fanh bantuk ti bak in a ka khawn. July ni li a thih le July ni thum ah phone a rat tikah kan nu a cei tuk le keimah nih kan chawnh hna tiah thaizing ah mah thi ko. Bawipa nih zei ruangah nunnak a ka zuar i sullam a nei lai cu. Atu kei zong ka nunnak kai check le ah hika zongah mipi a khat pin an rat lo le keimah ka bau si lai ti zong keimah kai ruat lem. Keimah hi rawl zong ul pah ik pak ding, thla zong cam pah ik pak ding. Asinain zei ruang te cun crusade ngaingai si lo ruangah khan kei zong ka daithlang ve. Crusade ngaingai si lo le zan khat nih phung va chim tal cu ti khin kan nun i um ciami pei ka chim ko ci ti phun khin ka dai kha va thlang ngai ve le tuzan zong ah ei Bawipa ka daithlang tuk ko lo maw ti khi kan nun ka vun i hmuh ngai ve ti kha mah ca cun Pathian hmai ah mi duh lo bikmi kan rak tuahmi te hna khi Bawipa nih kan nun cawisannak a si. BHL ka rak cawn lio i ek in ka rak ṭawl ruangah khan mu Bawipa nih laksawng a ka pek le a zei paoh siah ka va thiam thiam lo nakin a zei ti si paoh ah Philippine ah pastor kan ṭuan pa ruangah Reverend an rak ka pek le doctor an ka pek le a title te cu Reverend doctor ka va si ve cu aw. Zeicahtiah cun Pathian nih hmailei kong a rak theih. Kan pa nih a ka kaltak tikah kan ministry ah puairaw pek hau, misurang changreu pek a hau. Hi ka ka rat hlan atu kan pa nih a ka kaltak hi atu April ni li hin thlakuanak si la. Thlakuanak ah hin aw voi kua dawh misurang changreu ka pek man cu. Zeitindah voi kua cu na pek man an nan ti hnga? Thlakhat voi khat cu kan ministry ka pek online in an ka pekter. Online i ai pummi nih khin an ka pekter la. Zoom i kan i pumhnak ah khin misurang changreu ka pek. Tehte ka khanmi cu thih lo zongah a fakmi ka tuar le kan pa keimah tang cung bakin a thi keimah bak i ka va vui ruangah mithi zei bantuk zong ka vui ngam lai ka ti. Mah cun puai ro zong ka pek sakalo maw tipil zong a herh ahcun ka pek ko lai ka ti Pathian caah kan pa he aa tuai rian kan ṭuanmi Bawipa nih kan pa a ka lak kan cang ahcun ka ministry ahcun keimah ten pei ka cawl hau cu mah ca cun nu hna forh kan duh hna na va nih a thiammi kha thiam dih ve i zuam Sia Siang Hu Thang khi a rak thi le mu an nu nih khin bil tun zong a thiam lo Electric bill tum zong a thiam lo, siangngakchia bill, siangngakchia kong he pehtlai zong zeihmanh a thiam lo, bank kal zong a thiam lo le an pa thi cu fak a ti tuk hringhran a cei in cei tuk. Mah ca cun nu ka si kan pa nih tuah dih ding ti khi si loin kei zong kan pa nih a ka kaltak caah khan nu nih motor mongh zong thiam ve ding Pa nih an thiammi vialte kha thiam khawh ve kan i zuam ding a si. Hallelujah! Zeicahtiah cun pa zong va le zong an thih khawh ko caah khan nupi le nih kan tuah khawh ve a hau. Pakhat pastor siang bik kha ruah lo pin ai kholhnak in a tlanval tuk lio si ko nupi a nei fa pakhat nih lawng an nei ruah lo pi a thi. An nu nih zeihmanh thiam ti lo le lan bia a chin tho a zuar ko cu aw. Zeitluk in dah fak. Mah ca cun kan nunnak ah hin tuzan ah maw kan thih lai thaizing ah kan theih lo caah rizap tein zeidah ka tuah lai ka pa hi um lo ka va hi um lo sual selaw ka fale zeitindah ka ṭhek la na rin thaw chuahmi minung kha i bochan hlah u ti cu aw si ko lo maw Mah ca cun ka va um sual hlah selaw, ka nupi um sual hlah selaw, ka fale zeitin dah ka zohkhenh lai? Kan va le Pathian rianṭuan an si ahcun nupi le nih ai awh khawh ve hau. Thla zong kan cam khawh hau, phung, phung zong kan chim khawh ve hau cu. Mah vialte kha kan tuah khawh ve hau. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Kha mah ca cun rimhmui kan mitthli tlakmi kha rimhmui in Bawipa nih vancung ah chia ti cu. Mah ca cun zarhteni caan i rian na va ṭuan i tangka na sepmi nakin mu thlacam in na rat a biapi deuh dakaw. Lockdown si kan i pumh khawh lo a va fah ning pumh hi a ngaih i ngaih tuk ding. Atu cozah nih pumh an vun onh zeitluk in dah ṭha. A hlan ah kan rak rat khawh lomi zong kha Bawipa remruat ka ti. A hlan ah rak ra kho si law COVID-19 a zuar tuk li a zual tuk lio si le hi bantuk i pumhnak zong um lai lo biakinn zong ai khar lai inn kip zong ai khar lai le Bawipa nih a caan za ti lo ah khan a rak kan kharmi a si. Atu tan cu February ni 21 bak ah visit kha nan ram nih a on. Mah cun February ni 26 bak ah khika Melbourne lei cu hnar khuh loin um khawh dih si. Kan zalon ning ba cu hnar khuh lo tein kan vun kal khawh cu. Mah ca cun tutan ka ratmi hi Bawipa program si le Bawipa nih a caan hmaan te a caan te ah hin Bawipa nih a vun ka thlah ko ti ka theih caah Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cun na mitthli kha thla ko. Na fanu na fapa ca na Khrihfabu ca kan Laimi ca kan Kawlram ca kan Kawlram kha ka chim lengmang ka chim rih ko le anung bu bakin an khanghmi hna an tam tuk va le kha an ṭem bak i va le mit hmuh bakin nupi le an sualpi mi an tam tuk inn an khanghmi an tam tuk an firmi a tam tuk. Mah ca cun kan ram hi a dam rih lo. 22 chung hi mu kan ram a dam rih lo. Mah ca cun kan ram ca zongah thla cam hna usih law pek lei zongah khan phunzai hna hlah usih. Zei ruangah sifak ngakṭah kha bawm hna u ti pei si cu. Kan ram cu sifah lio pei si cu, ei awk neih lo lio pei si cu. Kan ram a har lio i kan mit kan i chin ahcun Bawipa nih a duh lai maw mitthli tlami um lio ah khan. Mah ca cun kha na mitthli kha sui kheng ah khan a donh a ti cu. Hallelujah! Mah ca cun hla thar kha an sa ti. Nangmah cu cazual kha lak awkah nai tlak a ti. Zeicahtiah an in thah i na thihnak in na tho ṭhan a ti. Hrin kip le sor kip le holh phun kip minung vialte Pathian nangmah khan a si ti. Kan Pathian rian tlangbawi bantukin le a ṭuantu dingah siangpahrang phun ah na kan ser a ti cu. Jesuh nih khan siangpahrang phun ah a kan ser le tlangbawi miphun zongah a kan ser le Bawipa nih hin mu a kan cotermi a tam tuk cu kha rangrang a dik lomi chim a tam tuk. Rangsen namtong a put. Namtong put timi cu Pathian nih mu thah khawhnak nawl a pek cang cu tu hi. Peter zong kha Satan nih tukforhnak kha Jesuh nih a onh cu aw. Bawipa Jesuh vailamtahnak an thah lai ah khan Peter nih khan na thei maw ti ka thei lo ka thei lo ka thei lo voi thum bak a hlawt kha aw. Mah kha Satan tukforhnak chungah a tlakmi a si. Asinain Thiang Thlarau in a vun khah tikah cun ka Bawipa hmanh mah ti nan thah cun a let taleng in rak ka that ko u ti kha aw. Mah ca cun kan Bawipa Jesuh nih van i a kal lai zongah rak hngak rih u, rak hngak rih u. Van in ṭhawnnak Thiang Thlarau ka vun in pek hna lai le cu Thiang Thlarau nan cung i a khah tikah cun vawlei cung dihlak ah ka tehte nan si lai, ka thawngṭha bia chimtu nan si lai ti cu. Mah ca cun hika kan biakinn member vialte nih zeidah kan herh tiah cun Thiang Thlarau kan herh. Hallelujah! Hallelujah! Thiang Thlarau na herh. Bawipa Jesuh na herh. Pathian na herh. Vawlei thil herh cu kan theih tuk le Pathian kan herh ti cu kan theih huaha lo cu. Kha a pakhatnak ah saram nung pali nih an thangṭhat. A pahnihnak ah upa 24 nih, a pathumnak ah upa 24 le saram nung pahnih nih khan an thangṭhat. Kha a palinak ah ka ṭum lai. A palinak cu biathlam a ngan panga meh 11 ah khan zei a ti tiah cun ka hun zoh ṭhan i vancungmi a rel i rel cawk lomi aw thawng kha ka theih. Annih cu bawi ṭhutdan le saram nung pali hna le upa hna velchum ah khan an dir i fak piin hla an sa i an thahmi tuufa kha lianngannak le rumnak le fimnak le ṭhawnnak le upatnak le sunparnak le thangṭhatnak hmuh awkah ai tlak an ti a ti kha rak zul ta mu. Biathlam a ngan panga a me 12 kha si ka sak ka chim dingmi cu fakpi in hla an sa i an thahmi tuufa kha lianngannak le rumnak le fimnak le ṭhawnnak le upatnak le sunparnak le thangṭhatnak hmuh awkah nai tlak. Hallelujah! Nang le kei kan biakmi tu fano cu lianngannak, rumnak, fimnak, ṭhawnnak, upatnak, sunparnak, thangṭhatnak hmuh awk ai tlakmi a si. Mah ca cun David siangpahrang nih nikhat ah voi sarih ka thangṭhat a ti ahcun Paul le Peter te pawl khi zanlei nazi pathum Pathian biak caan ah biakinn ah an kal a ti cu. Mah ca cun zanlei nazi pathum te zong hi Pathian kan biak caan tuk a si cu. Nai hngilh khawh lo le mitku si kawl hlah. Nai hngilh khawh lo le na khuk bil law thla cam. Nai hngilh khawh lo le Bawipa nih thlacam a herh an ti bia. Na chungkhar ca zong si ko. Na Khrihfabu ca zong si ko. Na Laimi hawi ca zong ah si ko ee. Kan i hngilh khawh lo kan ti le mitku si kan kawl le kan din le mitku si din ah khin a zan ah kan i hngilh lo a thaizing ah daw mitku ko cu. A bui tuk. Mitku si cu kei zong kan pa thih thla hnih chung ka it ve lo le aw mitku si cu ka vun din ciammam le asinain mitku si din hin cun ka si kho bal lai lo ka ti le ka phiat ka phiat le Pathian bia ka ngai le Pathian bia ka ngai le ka hngil kai hlau zong ah Pathian bia te kha ka ngai le mati cun Pathian bia in kai bor cu mu. Sam number pathum a me panga ka dawtmi fale hna cu ka hngilhter hna ka thlim hna ti cu ti mah ca cun hngilh khawhnak cu Bawipa kut chungin a rami a si. Ah u iang nih Bible ca zoh ai tim ca khan ka vun kai ka vun kau veve lo lo la. Salm pathum panga. Zeicahtiah cun kan khuasak tintuknak le kan fale caah khan khua kan ruat tuk i ai hngilh khawh lonak thlarau sual khi kan cungah rian a ṭuan tuk cu. Mah ca cun Salm fung thum a me panga mu rak ka zul u. Bawipa nih a ka thlim i kai hngilh. Bawipa nih a ka ven caah him tein kai hlau ṭhan. Kha ahodah hngilh khawhnak kan petu Bawipa si. Nai hngilh khawh lomi cu na khuatuakmi a tam tuk cu. A si rih lomi kan thinphang cu. Hmailei ah ka fa zeitindah um la, ei kan inn leiba zeitindah ka cham la, ei motor leiba zeitindah ka cham la, ei ka pa thi sual la, ei ka nu thi sual la, a si rih lomi khi kan tuak len. Tuchun ah ka chimhmi hna cu nuva pahnih an um le pressure cooker cawk an i tim ti cu. An pa nih pressure cooker kan cawk la ti le sifak ten si le pressure cooker cu man va fak ngai ve cu aw. Pressure cooker kan cawk la ti le cawk ding kha seiku an yin le bia an i ruah le kan cawk la an ti le an nu nih caw hlah usih ti le an pa nih ziah ti le mi nih innpa chakthlang nih an i hlan sual la ti. Cawk rih lomi kha hlan manh siang rih lo cu. Kha um rih lomi kan tuak le daw kan lung kan lung a ba ko cu. Mah ca cun Bawipa nih khuatuak ta nih bat cu a kan senh lo cu aw. Hallelujah! Mah ca cun hngilh khawhnak hodah kan pe Bawipa? Mah cun Psalm number pali ah khan um rih aw. Psalm number pali a hme pariat ah khan rak rak ka zul ṭhan mu. Hnangam tein ka it lai i Kaa hngilh fawn lai. Hnangam tein ka it lai i kaa hngilh fawn lai. Bawipa nangmah lawnglawng nih him tein na ka umter. Hei, nannih cu nan i nuamh khawh ning. Zan ah palik nih ralkap nih innka an kan king lai ti phan nan phang lo hi. Kannih cu Rengkon ah phung a ti kan inn pawng ah bom a puak, khattalei a puak, khattalei ah inn a kang. Inn khangtu zong cu ralkap thotho an si ko cu. Inn an khang le ram a buai le kan uk rih hau tiah khi ṭak tam tuk in meithal an duan te le meithal an pek hna le meithal an pek mi ah khan GPS an chiah ciammam le meithal ah khan an GPS khan an zoh le e ma ka hin ka ramtang mi hna te Lai ralkap hna ka hin an um ti an Thailand va kah hna cu an zau tuk cu. Thohhlan ye ahcun Israel ram an rak cawng le an thiam tuk cu. Mah ca cun kan ram dothlennak zongah nang le kei thla kan cam lo ahcun ngah lai lo hi mu. Hriam le nam lawng in kan tei lai lo hi. Bawipa a cawlcangh a hau hi. Le Kha a panganak ahcun ho nih dah an thangṭhat ti ahcun mu. Cun vancung i a ummi le vawlei cung i a ummi le vawlei tang i a ummi rili chung i a ummi thilnung vialte nih bawi ṭhutdan cung i a ṭhumi le tuufa cu thangṭhatnak, upatnak, sunparnak le ṭhawnnak kha an pek. An cungah zungzal in zungzal tiang thangṭhatnak vialte Pathian cungah um ko seh tiah an thangṭhat a ti. Kha mah ca cun Biathlam 4 le 5 kan zoh tikah cun aho nih dah hmasa bik ah thangṭhat? Thilnung pali a pahnihnak upa 24 a pathumnak ah thilnung pali le upa 24 A palinak ah vancungmi rel cawk lo. A panganak ah van le vawlei ummi minung vialte. Mah ah khan nangmah zong nai tel ve. Le thangṭhat nun na nunnak ah um lo si ahcun na nunnak ah khan tipep cu tipep cu ti kal thluahmah ding si ko nain ti a luan khawh lomi cu a karlak ah hnawm um tinak si mu. Mah ca cun thangṭhat nun na neih ti lo si ahcun na chungah hnawm pittu um tinak si, ai khartu um tinak si, a zeite nih nih an donh tinak si mu. Mah ca cun an dontu vialte kha na hlonh a hau. Rom Dal 14 caang 11nak te ka vun rel ta duh rih. Cathiang nih ka nun bangin mi vialte nih ka hmai ah an khuk an i bil lai i mi vialte nih keimah cu Pathian a si an ka ti lai tiah Bawipa nih a ti. A nungmi vialte nih Bawipa Jesuh hmai ah khuk an i bil te lai ti. Tuchun vawlei cungah minung Jesuh hmai ah khuk kan i bil lo zongah an thih cun an bil thotho la. Minung a piangthar lo ding kan um lo, kan piangthar dih lai. Asinain hell ram i a piangtharmi kha nauh cia tua bi ti sala. Hell ram phak ahcun Hindu le Muslim le Bauta Pathian a si lo ti kha an theih. Jesuh lawng Pathian si ti kha an i fiang tuk. Asinain nauh cia cang, a tlai cang. Le thih hnu an piangthar lai nain van ah an phan kho ti lo, innka ai khar cang. Asinain nang le kei atu kan nun lio kan dam lio tein kan pianthar ahcun on time ah piangtharmi kan si. Bawipa hmai ah hin atu te hin khukbil hna usih. Cun a me 12 te kha rak ka zul ta mu. Cucaah kan dihlak hin Pathian hmai ah kan kong kan i chim cio a herh lai. Pathian hmai ah kan kong kan i chim cio a herh lai. Ka Rom dal 14 a me 12 nak a si. Pathian hmai kan kal tikah zei kong dah kan chim lai, kanmah kan kong dah kan chim lai cu. Nangmah le na kong kha dah na phi sin lai cu. Na innpa chakthlang kong kha na chim lai lo eh. Na innpa chakthlang ah khan i buaipi hlah. Nangmah kong kha nangmah nih na chim la. Zeitindah na nunnak na caan na hman timi kha i check hna usih. Mah ca cun kanmah kan kong te kha a chim dingmi kan si te. Le atu cu kha nazi cheu ka vun kal cang le zok zok tein rapture le second coming aa dannak te kha ka vun chim duh. Cun nang le kei cu zumtu kan si caah kan nunnak kha ngaihchiatnak lawnglawng in ruat loin ruahchannak tein khua ruat hna usih. Kei zong ngaihchiatnak lawnglawng ka ruat ahcun ka ngaihchiatnak lei in keimah le keimah ka vun i zaangfah ahcun ṭah rumro ka duh ko. Asinain ruahchannak ka nei rih, ka donghnak a si rih lo. Kan pa zong ka ngai tuk, rawl kan ei, ka pawng te a vun eimi ka mitthlam cuang tuk. Ka ten thla kan cam i kan nupa kan ṭhutṭimi ka ngai tuk. Phung kan chim le A saih B saih in phung chim kan i cuh le a chim ding a nei tuk ve, chim ding ka nei tuk ve. Kan i hoih ve ve. Asinain a ngaitu kha an buai. Pakhat nih tlamtling lo an chim u law ṭha deuh lai a ka titu tete an um. Le Bawipa nih a caan za ti caah khan A saih B saih kha Bawipa nih a kan onh ti lo si lai cu anih kha lak. Le keimah lawng A saih B saih um ti loin kan nun i ummi kha ka chim khawh cang te. Le ka duh lo tuk ko nain pakhat nu nih thla a cam i zia uvan hi na lak tiah thla ka cam le Bawipa nih a ka lehmi cu Abraham le Lot ṭhen bantuk kha si a ka ti ti cu. Abraham nih Lot kha nang kehlei na kal le kei orhlei ka kal lai, nang orhlei na kal le kei kehlei ka kal lai ti an i ṭhen bantuk hin ka ṭhen hna a ti. Nain anih cu Lot a si ka ti duhnak cu si lo. A rian ṭuan ding ai lim i van ah ai dinhmi tu kha si le mu. Kei ka rian ai lim rih lomi tu kha si le. Bawipa nih kan nun ram a ṭhen. Amah um cun amah ka bochan tuk tikah khan Pathian nih minung bochan zong kha duh lo. Minung ai bochanmi cu chiatserh si hna seh ti cu Pathian bochan lawng kha duh ca khan si lai ti. Kha mah ca cun atu caan ah na nunnak ah khan ngaihchiatnak le a ṭumchuk lawng te khan khua ruat lo tein ruahchannak tein khua ruat ko hna usih. Va le nih kan thih tak zongah pa le nih kan thih tak zongah chungkhar nih kan thih tak zongah ruahchannak kan nei. A rauh hlan ah ai tong dingmi kan si. Vawlei cung cu khualtlawnnak si ti kan theih lengmang ko. Le rapture le second coming aa dannak hi a hmunhma ai lo lo. A nei ah ai lo lo. Rapture timi cu Thessalon kuat khat a ngan pali a mel hei ruk te khan ka vun rel lai. Au thawng, vancungmi bawi bik au thawng, Pathian muko aw thawng cu a hung thang lai i Bawipa hrimhrim cu vancung khin a rung ṭum lai. Khrih zumbu tein a rak thimi kha nunnak ah thawhter an si hmasa lai i cu caan i a nung rihmi kannih pawl cu khuadawm lakah khin Bawipa cu van i hun tun awkah pumh kan si dih lai. Kha a mun a chim khuadawm ah a ti. Van ah a ti. A thi cangmi atu keimah kan pa te uvan a dangdang a thimi pawl zong an tho ve lai i kannih kan thih rih lo si le mitṭhep ah kan i thleng lai le van ah kan kal la. Mah ca cun rapture timi cu zapi nih kan thei lai lo. Amah Thiang Thlarau min chinhmi, Thiang Thlarau i chinthiahmi. Efesa ngan pakhat me 33 14 ah Thiang Thlarau i chinthiahmi hna ti. Rome ngan pariat a me pakua Jesuh thlarau nei lomi cu Jesuh ta an si lo ti. Rome ngan pariat a me 26 ah kan thlarau le Pathian thlarau ai fonh i Pathian fa kan si ai hngal a ti. Cu Pathian fa si ai hngal taktakmi kha mitṭhep lo ver van ah kan kal la. Mah ca cun a hmun rapture cu van ah a si. Sihmanhsehlaw second coming cu Zekhariah a ngan 14 a hme pali ah Bawipa Jesuh a mipum hrimhrim in a rak ṭum lai le Olive tlang bak kha a lamh lai ti hme cu. Mah ca cun second coming cu vawlei ah Bawipa Jesuh a ra lai le Zekhariah ngan 14 a hme pali Olive tlang kha ai cheu lai a ti. Mah cun Biathlam a ngan pakhat a hme pasarih ah cun mi vialte nih an hmuh lai le a rak thattu le a rak chunhtu hna zong nih khan an hmuh lai a ti. Mah ca cun second coming cu Jesuh a mipum hrimhrim in Olive tlang a rak lam lai le mi vialte nih an hmuh lai. Asinain rapture cu van ah thli tein kal si lai le minung tu kha kan tlau lai. Mah ding kha a si. Cu rapture ah cun vun tuak law vanlawng ai citmi vialte kha vanlawng a mawngtu rapture ai teng seh cun vanlawng kha tla lai le vanlawng chung ummi vialte an thi dih lai. Mah ca cun Pathian a zumtu hna nih cun vanlawng mawngtu zong hei pakhat lawng chiah lo in pahnih reserve an chiah cang ti si cu caan i um ti lo ruangah. Motor a mawngtu lak siah cun motor accident dih si lai, tlanglawng accident dih si lai. Tilawng accident dih si lai. Vawlei ah hin thisen a chuak tuk lai. Mak i makmi a rapthlak tukmi dakaw kan hmaika te um cang cu. Mah ti ahcun Korin kuat khat a ngan 15 ah khan a me 51 ah khan vun i ṭial ṭhan. Biathli pakhat kan chimh hna hmanh lai. Kan dihlak hin kan thi dih lai lo. Sihmanhsehlaw chikkhat te ah kan i thleng dih lai. Chikkhat te ah kan i thleng dih lai. Muko hmanung bik tum caan ahcun mitṭhep ah kan i thleng dih lai. Zeicahtiah cu muko cu a hung thang tikah a thimi hna cu a thi kho ti lomi ah thawhter an si lai i kan dihlak in kan i thleng dih lai. A rawk khomi i rawk kho lomi ah ai thleng lai. A thi khomi thi kho loin, a rawk khomi rawk kho loin ai thleng lai le thihnak cu hrawh a si cang la. Mizo holh cun thihna te cu a thi ve to a nga ka duh tuk ee. Thihna om to don lo a thihna te cu a thi ve to don a. Thihnak cu a thi cang lai le van ah cun thi um ti lo ruangah ti duh tok i kan i lio zongah kan tla ti lai lo. Hallelujah! Van ah ei le din zong um ko la, sinain pawng kal um lai lo. Bawipa nih a duh ning in digest a tuah khawh cu zeizong vialte tuah khotu Pathian nih khan. Vawlei ummi vialte van ah um dih ve ti si. Mah ca cun nang le kei nih ruahchannak kan nei. Rapture cu van khuadawm ah si le second coming cu vawlei ah cun a caan ai lo lo. A caan cu rapture cu kum sarih harsatnak ai thawk hlan ah lak a si lai. Zei ruang ti ahcun Thessalon kuat khat a ngan panga a me pariat kan zoh tikah sihmanhsehlaw kannih cu chunmi kan si caah lungfim tein kan um awk a si. Zumhnak le dawtnak cu kan phaw ah kan i hruk awk a si i khamh kan i ruahchannak cu luchin ah kan i chinh awk a si. Pathian nih a thinhunnak in awkah khan a kan thim lo. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin khamhnak hmuh awkah a kan thim. Kawl Bible ah cun zei a ti ti ahcun Be Andre harsatnak chungin phaya takhi nih a miat do thema ti. Pathian thinhunnak vawlei ah kan to a tla dingmi hlan ah an lak hna lai a ti. Mah ca cun rapture cu harsatnak hlan ah kan lak diam lai. Sodom le Gomorrah kangh lai ahcun mei al taktak a thlak hlan ah Pathian nih a thimmi Abraham nih aa ratpimi Lot te chungkhar kha a chuah hmasat ta hna i cu hnu ah kaat mei al a thlak. Noah chan lio ah vawlei ti in a ṭawl lai ah Noah le chungkhar kha himnak ah chiah ta hnu ah ruah a sur ter. Nang le kei van ah kan lak hnu ah khan vawlei ah khan A mak tuk lai aw. Biathlam a ngan paruk in a mei hlei ruk tiang khi va rel ve ko hmanh. Rangrang ai citmi nih cun thal ai put i a rawl ai put lo. Rang sen ai citmi nih cun namte ai put. Miphun pakhat le pakhat ral kan i tu, ram khat le ram khat ral kan i tu, inn chungkhar ah ral kan i tu. Kan Kawl ram le bang cu one family kan i tu. Zei ruang ah Bawipa nih khun piu cang ca. Rangnak ai citmi cu cuai thlainak ai put. Cuai thlainak cu zeidah si mangṭam. Vawlei cungah mangṭam a tlung cang. Kawlram le bang thil man a fah tuk ning cu. Hlan i fangkhat kan cawkmi hi fanghra bak khi si. Mak tuk. Halkha in rengkun rat duh ah minung pakhat ah 40 lawng simi kha ting khat le 50 hau. Cu man cu khi kan Kawlam lei zong an ra kho ti lo le an hel sau tuk. Halkha in rengkun hi ni sarih tan an rau cang. Zei ruangah rangnak ai citmi nam tong a pekmi kha a lek cang. Mah dia cun rang pawl rang rau, mah di cun mithi khua nih a zulh a ti. Mah dia cun martar khualipi a ti. A thi cangmi, thah cangmi vialte thlarau kha an au le Bawipa zeitik ah dah phuhlam a si lai, zeitik ah dah biaceih a si lai, kan hngak kho ti lo an ti. Bawipa Jesuh nih hngak rih ko u ti. Pathian nih a fapa neihchun Jesuh a kan pek i vailamtahnak ah a nunnak a pek i a kut a ke a nak a lu thisen a chuak i Efesa a ngan panga a hme 30 ka duh tuk. Jesuh i a ruh le a tit le a sa kan si a ti. Kawl holh ahcun ku roi a yu ro win a ta ro win phit le Jesuh i ruh le tit le sa kan si ti cu aw. Cu tluk in a kan dawtu Jesuh si ko lo maw? Cu tluk in nun a petu khamhnak laksawng a kan pekmi zei kan rel lo cun phuhlam caan cu um lai ma te. Pathian Fapa neihchun nih nunnak a pekmi zei kan rel lo ahcun zei a rel lomi dantat ni le phuhlam caan cu um la hmet. Milem a bia lengmang komi cu phu a hlam ko lai hmet. Bawipa nih bialem a fuat tuk, kut ṭial zong a fuat tuk. Doih le eih le cam a fuat tuk. Asinain nangmah le keimah kha khuachia ṭhawl khawhnak kan pek cang kha rak ṭih hlah. Tawh kan pek hna ti kha. Khrihfabu i khuachia rianṭuannak pumh huam lonak khuachia hna i ṭhawl hna usih. Innchungkhar i zudin le ei le i dawt lonak boruak ṭhalo zong hi Jesuh min in ṭhawl hna usih. Vancung kut ka tawh kan pek hna ti cu nannih cu evangelist rat lawng cun nan i bawh cu. Evangelist an ra peng ti lai lo cu. Evangelist rat khawh lo caan a chuak cang lai ti cu. Atu hodah khual kan tlawng kan tlawng kho ti lo pi. Keimah hi Bawipa nih special in vun ka dawt le ka vun ra hi aw. Ka sunglawi tuk hi aw. Bawipa dawtmi fa na si ka si kan si hna. Cacun evangelist rat kho lo caan um la na pastor lawng rinh hla nangmah kha chiti thuhmi na si nangmah kha tawh neitu na si na chungkhar na fanu na fapa na mit an tlin lo ahcun na fanu na fapa a doih eitu a khuachia rianṭuannak kha ṭhawl me Jesuh min in kan ṭhawl te me Hallelujah! Bawipa nih authority a kan pek cu van le vawlei nawl ngeihnak vialte cu ka ta sila kan pek cang hna ti cu aw. Tuchun ah ka chimh cang hna hi electric power hi cozah pi nih mei pi a rak kan pek cang cu. Asinain Swiss kha kan off ahcun a mui dih lai cu. Swiss kan on lawngah mei ceu a ra lai cu. Cu bantukin na nunnak ah Bawipa nih damnak thluachuah, Satan ṭhawl khawhnak, holh theih lo thluachuah, thlarau lei thluachuah vialte aan pek cangmi na hman lo i nai chiah ko i na naam tong kha vai za si a har lo tuk ahcun aho khi men na va auh cawk la nangmah na buainak nangmah nih pei na theih cu na chungkhar buainak nangmah nih pei na theih cu mi va chim len hau lo e mi na chim len kha nangmah kha mual na pho si ko nangmah te khan rak ṭhawl ko nangmah te khan rak tei ko tei khawhnak Bawipa nih an pek Hallelujah! Peter, hi lungpi chungah ka Khrihfabu ka dirh. Lung kha Jesuh a si. Kan foundation cu Jesuh. Jesuh cungah khan tawh a kan pek eh. Vawlei ah na hrenhmi cu van ah hrenh si lai, vawlei ah na awnmi cu van ah awn si lai. Mah authority pei na neih cang cu. Cu na neihmi authority pei na hman lai cu. Nang cu mi nai bochan tuk cu. Tuzan i a rami nan dihlak cu a neimi pei nan si ko cu. Na neihmi kha hmang me aw. Kawl nih masida the matida khet an ti cu. Na neih ko mi na hmang lo ko mi cu ti. Mah ca cun rapture cu a hmun ai lo lo. Rapture cu van ah second coming cu vawlei ah a caan ai lo lo. Rapture cu kum sarih harsatnak hlan ah Mah dia cun second coming cu kum sarih harnak a dih bak ah khan si lai. A caan le a hmun le a ne ah ai lo lo. Cun rapture a si lai ti kha Jesuh hrimhrim nih Johan a ngan hlei li a me pakhat pathum in ka ra lai i kan rak lak hna lai tiah a kan ti. Paul hrimhrim nih khan Korin kuat khat a ngan hlei nga 52 Thessalon kuat khat a ngan pali hlei thum ah Paul hrimhrim nih Bawipa Jesuh ra lai minmei cungah kan don lai a ti. Mah cun Titus a ngan pahnih a me hlei khat cungah mingala shidom yolin chet thluachuak a simi ruahchannak Jesuh ratnak ding a chim. Rom a ngan pariat 23 ah hi kan pumsa hrimhrim hi a khamh lai a ti. Thessalon kuat khat a ngan panga 23 ah kan taksa, kan thinlung, kan thlarau hrimhrim hi Bawipa nih a thlen lai i van ah a kan lak lai a ti. Johan 11 26 ah Bawipa Jesuh nih na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai. Keimah ka zum cu thihnak man sal an tho lai. A thi cangmi an tho lai. Keimah a ka zumtu cu a hme 26 ah thi mui an hmu lai lo. Zeitik hmanh an thi lai lo. Rapture ah nai teng ahcun nai tal ahcun thi lo in dawk kan i thlen lai cu. Hallelujah! Mah ca cun Paul nih cun zei a ti? Korin kuan nih a ngan panga me pakhat pahnih ah vawlei thlam a simi kan inn ṭheh a si tikah Pathian nih a sakmi inn kan nei, minung kut i sakmi a si lo. Pathian sakmi inn kan nei a ti. Mah ca cun Bawipa nih harsatnak taktak a tlun hlan ah khan Bawipa nih la a kan timh. Le mah kha cakhenh pasarih a si le muko pasarih le Pathian thinhnak hrai pasarih an thlet tikah cun rel ve ko hmanh u. Nika a mui lai, thlapa a mui lai, nika cheuthum cheukhat a beuh la, thlapa cheuthum cheukhat a beuh la, arfi van in vawlei ah tla lai. Pathian thinhnak a thlet tikah cun rili ti vialte hi thisen an cang lai le ka ti hal tuk ti din ka duhnak thisen a si le din ding um ti lai lo. Ni nih em hna lai i hmachia nan khat lai le an takpum ah hmachia nan khat lai le mah dia cun Satan pennak kha Bawipa nih a hruh a hrawh lai le ti kha aw. Mah ca cun dawtmi u le nau hna tuchun caan ah upa 24 zong nih an thangṭhat, saran nung pali zong nih an thangṭhat, vancungmi tam tuk nih an thangṭhat, sermi vialte nih an thangṭhat, nang nih khan na thangṭhat lai i kei nih khan ka thangṭhat lai i mah ca cun rapture zong a nai tuk cang caah khan daithlang lo tein kan nunnak kha i tim hna usih. Kanmah kan kong kha Bawipa hmai ah kan chim te lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Kai lawm. Si cun kan dihlak tein kan rak dir hna la le Pathian thangṭhatnak hla donghnak ah kan dir lai siangpahrang kha kan rak si. Rang hmai ah vanmi he hla kan sa lai. Nu ah. Lai siangpahrang hmai ah vanmi he hla kan sa lai. Tu hnu ah, tu hnu ah, ceunak lam kan kal lio ah Pathian kha kan lawmh ciahmah. Tu hnu ah, tu hnu ah, kan dir lai siangpahrang hmai ah vanmi he hla kan sa lai thangṭhat u siangpahrang kha. Hallelujah, hallelujah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Vancung dar khin kha tum tuah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Tu hnu ah, tu hnu ah, ngaihchiatnak kha a dong lai, Pathian min kha kan lawmh lai. Tu hnu ah, tu hnu ah, kan dir lai siangpahrang hmai ah vanmi he hla kan sa lai thangṭhat u siangpahrang kha. Hallelujah, hallelujah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Ka thlarau ah tu hlau tuah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Tu hnu ah, tu hnu ah, Pathian ah co hnga pe tuah, amah he kan i lo lai. Tu hnu ah, tu hnu ah, kan dir lai siangpahrang hmai ah vanmi he hla kan sa lai thangṭhat u siangpahrang kha. Hallelujah, hallelujah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Donghnak thlacamtu Morris pa rua tunai ṭialmi kha. Bawipa hmai kun hna usih. Vel a kan ngeitu le a kan dawtu kan Pathian Bawipa tuzan caan zongah na salnu hmangin kan sinah na thawngṭha biatak a thar in na phuan ṭhan caah na min thangṭha si ko seh. Na thawngṭha bia kan theih bantuk tein zumtu mi hna nifatinte kan nunnak ah nangmah thangṭhatnak nun a ngeimi kan si i. Cu lawng si loin nangmah ton dingah timhcia tein um khomi kan si khawh nakhnga na thawngṭha bia kan theihmi zong pakhat cio kan nunnak ah a tak in kan i nunpi khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko. Atu a rauh hlan ah hika hmun kan chuak cang lai. Kan motor monghnak le kan umkalnak cio ah daihnak hnangamnak he lam rak kan hruai law thaizing na thawh ṭhan ni sunglawi zong dam le lawm tein kan phak i nangmah an thangṭhat kho ṭhan kan si khawh nakhnga kan member dihlak kan nunnak na kut thiang kan in chanh lam na kan hruainak cung lunglawmhnak biachim thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk hringhran nan dihlak mangṭha u.